أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Mudah-mudahan jawab jalan. بسم الله الرحمن الرحيم. Keselamatan dunia sampai akhirat. Jadi tidak seneng kepada urus anak, seneng kali urus bayi. Mudahan selamat dalam perjalanan. Wonten cerita winarya. Mudahan apan kabul papinas leman Allah Sanggup Kuasa Allah. Itulah. Dari Ndeq napang lain kaki Tuhan.